إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني سيد، لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali mutalaah kitab kita, yaitu halaman 20. Yang nomor 12, yaitu keutamaan salat duha. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Sayyidina Ali, "يا علي، عليك بصلاة الضحى في السفر والحضر، فإنه إذا كان يوم القيامة ينادي مناد من فوق شرف الجنة: أين الذين كانوا يصلون الضحى؟ ادخلوا من باب الضحى بسلام آمنين. وما بعث الله من نبي إلا أمره بصلاة الضحى." Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, "Hai Ali, kerjakanlah salat duha, baik dalam waktu bepergian maupun tidak, artinya waktu mukim di rumah." Nah, jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau itu menyuruh banar lawan Sayyidina Ali untuk sembahyang sunat duha. Walaupun kan sembahyang sunat duha ini hukumnya sunnah. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sangat menganjurkan sekali kepada Sayyidina Ali untuk sembahyang sunat duha. Walaupun jar Rasulullah, ikam Ali ai waktu dalam keadaan musafir. Kan pas musafir itu dalam bepergian tah. Dianjurakan banar oleh Rasulullah, apalagi waktu bagana di rumah, ya lah. Dalam bepergian aja disuruh oleh Nabi. Cuma kan ini suruhan langsung sunat. Berarti sunatnya ini bagus banar digawi, ya kalo. Mudah-mudahan aja kita lah diberi taufik dan hidayah oleh Allah tah. Padahal dua rakaat aja pang. Cuma berat, ya kalo. Nah, mudah-mudahan aja kawa maamalkan. Kenapa jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyuruh banar lawan Sayyidina Ali sembahyang duha? Sebab ujar Nabi Sebab pada hari kiamat nanti ada sebuah seruan. Seruan itu panggilan. Kalau ya saruan, saruan itu kita besaruan rancak ya, Pak. Seruan itu artinya panggilan yang datang dari atas surga. Mungkin ini panggilan malaikat kah, nih? Dari atas pintu, daripada atas surga. Lalu seruan tadi berkata, malaikat tadi kemungkinan lah, "Di manakah orang-orang yang selalu sholat duha?" ujar. Kemudian masuklah kalian dalam surga dari pintu yang namanya pintu Ad-Duha dengan selamat dan aman. Nah, jadi pintu-pintu menuju surga itu banyak. Di antaranya pintu Ad-Duha, urang nang selalu mengamalkan sembahyang sunat duha. Memang ini agak sulit pang kita ya Allah, sebab imbah sembahyang subuh ini sekitar jam 7 kurang seperempat lah anggap ya Allah. Hanyar kita kawa sembahyang duha, beistilah pang baudu pulang kita. Mun nang kaya sembahyang witir, kawa aja imbah tuntung beisa, kawa aja pulang sembahyang witir. Tapi kalau duha ini ada halatnya sedikit, imbah sembahyang subuh tuh. Ya, jaka kita di sini jam 7 kurang seperempat lah pagi itu nah, masuk aja sudah sembahyang sunat duha tuh. Nah, jadi kena ada urang-urang nang masuknya itu melewat pintu Ad-Duha, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan selamat dan aman. Cuma banyak pang pintu-pintunya ya kalo, pintu surga. Nah, di antaranya salah satunya ujar Nabi Ad-Duha. Nah. Dan kemudian ujar Nabi, Allah tidak mengutus seorang nabi kecuali beliau diperintahkan mengerjakan sholat duha. Nah, jadi walaupun sunat, hukumnya sunat nih sembahyang duha nih. Tetapi setiap nabi-nabi nang diutus itu selalu diperintah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sembahyang sunat duha. Mudah-mudahan ya kita lah kawa maamalakan tuh walaupun dua rakaat. Nah, ya kah? Mudah-mudahan tuh. Amun sudah tahu ini sudah kaya ini fadilatnya tuh, seminggu tuh ada jua tegawi tuh. Ya kah? Jangan parai lalu misalnya. Jadi ada jua tuh kada kawa saban hari, ada jua seminggu tuh berapa kali kah, ya kah? Ada jua tuh ciri malawan dulu. Mudah-mudahan nang seminggu nang asalnya dua kali, tiga kali kawa istiqomah. Nah, itu banar ai. Ciri malawan tuh nang penting ujar Abah Guru Juhudi jua ada ciri malawan. Bah, sama kita tuh lah. Bilanya sembahyang di bulan Ramadan tuh, sembahyang aja witir tuh. Saban malam sembahyang. Paknya sidin malam hari raya kada ingat lagi lawan witir, sarakaat ja kada tegawi lagi, bujur kah? Iya kalo? Nah, jadi jar sidin sarakaat barang kita malam hari raya tuh ciri malawan masih ada. Hiih, takadang kita bulan Ramadan full sembahyang witir, pas malam hari raya bisa kada sembahyang witir lagi tuh. Kadada lalu ciri malawan. Ini nang mudah-mudahan kita ya kalo kada kawa saban hari, nang bagus tuh saban hari pang sembahyang duha nih. Ada ciri malawan dulu seminggu berapa kali. Ya kah, di hati kita nih ada ciri handak menggawi, Pak RT ai. Ciri malawan tadi pang ada, mudah-mudahan tuh. Nah, itu di antaranya kelebihan sembahyang duha, urang itu dapat masuk ke dalam surga melalui dengan pintu Ad-Duha ngarannya. Kemudian di antara lah kelebihan-kelebihan sembahyang sunat duha ini di antaranya itu memperbagus sendi-sendi tubuh kita ngini nah. Jadi bagus ya kalo awak nang pina sakit-sakitan itu bagus ya kan. Jadi sembahyang duha ini bukan untuk akhirat aja, bahkan untuk dunia pun ada jua. Ya kah, untuk memperbagus sendi-sendi nang tumbuh lilipatan-lilipatan nang ini nah. Maka amun urang telah mengamalkan sunat duha, insya Allah, ujar guru ulun jua lah. Kebanyakan perguruan ulun tuh melihat kadada pang nang kena stroke, kadada nang lumpuh, kadada. Nang umur sidin 75, 73, dasar sidin mengamalkan nang ini. Jadi sembahyang duha itu memperbagus sendi-sendi tubuh kita nang ini. Di samping olahraga, bagus lagi sembahyang duha. Apalagi sembahyang duhanya 8 rakaat, maginnya ya kalah. Ii, jam 9 pulang gawinya, nyata banar bagus banar nang itu hagan kesehatan sudah. Ya kah? Nah, itu di antara kelebihan-kelebihannya sembahyang duha, yaitu memperbagus sendi-sendi tubuh kita nang ini nah. Makanya penting banar kita ya kalo, sendi ini lilipatan-lilipatan nang ini nah. Ini bila kada berfungsi lagi, selesai sudah. Nah, lilipatan-lilipatan nang ini nah. Jadi mudah-mudahan ya lah. Mun guru-guru kita bahari itu sidin mulai jam kaini nah, sidin kada berdiri lagi pada sajadah nih. Mun almarhum Guru Qadri Palima tuh, guru kami itu lah, sidin kada lagi sampai jam 7 tuh pang belantak, sampai sembahyang duha hanyar sidin. Imbah tuntung sembahyang duha tuh jam 7 tuh kena urang belajaran wadah sidin tuh setengah hari pulang. Wadah almarhum Guru Qadri itu sidin ulun lihat tuh kada bisa ketinggalan sembahyang duha nih. Maka setengah hari itu full sampai jam 12. Paling sidin makan banar setumat. Jam 7 tuh makan setumat, kena datang sejam lain pulang orangnya. Ada belima, ada nang 10, sejam lain pulang, sejam lain pulang, sampai jam 12. Nah, itu di antara amalan sidin tah. Nah, mudah-mudahan ya kalo kita jua kawa tah. Jadi ciri malakun barang seminggu sekali, seminggu dua kali, mudah-mudahan akhirnya istiqomah. Kemudian jar lagi, barang siapa sembahyang sunat duha itu dua rakaat, ini kadada pang di kitab sini lah, maka dia ditulis orang yang tidak lalai kepada Allah. Nah, jadi baguslah apabila kita sembahyang sunat duha dua rakaat aja tuh, kita ini kada termasuk orang nang lupa kepada Allah. Mun kita ngini nang ngaran urang awam ngini pasti banyak lupanya sudah. Supaya ditulis kita ni urang nang kada lupa, ditulis amalakan sembahyang duha dua rakaat. Kita ni jangankan nang makan minum, kan makan minum tu padahal tuh nikmat daripada Allah. Nampak banar padahal salah. Ini nih ya lupa jua kita. Jangan handak mengingat nikmat Allah, babismillah aja kada kita makan. Han, saking lupanya kita nih ini. Sembahyang mintu jua ya kalo. Mulai takbir sampai salam, ya kada ingat jua lawan Tuhan. Nah, supaya kita itu dianggap urang nang ingat kepada Allah, maka disuruh kita di situ sembahyang sunat duha. Walaupun hanya dua rakaat, itu termasuk urang nang ingat kepada Allah. Sama kita tuh baamalan lah pagi sore, pagi sore tuh istiqomah kita, barangai istighfar misalnya 100, tasbih 100, nah apalagi digawi sudah tua-tua aja kita nih dah. Apalagi Quran dibaca pagi sore tuh, kita amalakan jadi wiritan nih itu, pagi sore, pagi sore, maka urang itu termasuk urang nang ingat kepada Allah jua. Maka insya Allah urang itu rajakinya nyaman, nyaman tuh urang baamalan pagi sore tuh. Kawa mengalahkan urang nang bagawi, nang bahimat tuh inya santai aja. Tapi inya nang bawirid tadi sababnya pang lah, bawirid pagi dan sore kawanya mengalahkan urang nang itu. Nang inya dapat rajaki tah. Nah, mudah-mudahan ai jua kawa maamalakan kita ya kalo. Banyak ai nang amalan-amalan tuh nang bagus diamalakan kena nang mempermudah rajaki kita. Kemudian hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ujar Nabi, "Hai anak Adam, janganlah engkau tinggalkan sholat duha, ya kah? Maka aku akan cukupkan rezekimu di akhir harimu." Han. Jadi di antara padilatnya nang identik banar pang lah sembahyang duha ini kebiasaan itu memudahkan rajaki ja, ya kalo. Nah, itu nang rancak banar tuh, nang kita tahu, ya kalo, mempermudah rajaki. Jadi bagus ai handak tulak begawi itu jam 7 kurang seperempat tuh ka sembahyang duha dulu. Nah, insya Allah rajaki itu bagus. Cuma kena ada niatnya di sini lah. Ada niatnya nang bagus tuh. Nah, di antaranya sembahyang duha itu memperbagus rajaki kita. Jadi banyak lagi amalan-amalan nang memurahkan rajaki. Di antaranya ujar Syekh Abdurrahman Siddiq. Nah, ya kah? Jar sidin, di antaranya sembahyang lima waktu. Nah, sama aja jua itu. Itu jadi berkat pada rezekinya itu di dalam kitab sidin tuh. Ya kah? Di antaranya sembahyang lima waktu itu bagus jua. Memudahkan rajaki jua. Di antaranya lagi nih menuntut ilmu agama, tapi istiqomah. Istiqomah itu artinya kecuali kita memang dalam keadaan aur banar. Amunnya kada aur, jangan ditinggalakan. Sebab hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ujar Nabi, "Man talabal ilma," barang siapa menuntut ia akan ilmu agama, takaffalallahu, maka menjamin oleh Allah birizqihi, dengan rezekinya. Nah, asal bujur-bujur ya kah? Dasar bujur-bujur istiqomah, tajak ibarat saban minggu hadir terus. Asal jangan aur. Ini dadahanu jua datang. Jadi rajaki itu dadahanu jua datang ja Tuhan lawan nyawa jua. Nah, ya kah? Jadi banyak amalan-amalan kan. Di antaranya tasbih. Subhanallah mil'al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghar ridha wa zinatal arsy. Ada tuh di kitab Ta'limut Ta'lim tuh. Di akhirnya tuh. Itu bagus jua kan mempermudah rajaki tuh. Nah, cuma lah ini penting banar lawan kita. Kan nang kaya sembahyang duha tadi mempermudah rajaki, sembahyang lima waktu mempermudah rajaki, menuntut ilmu mempermudah rajaki kita jua nih, adalah sabab nih. Cuma apabila di saat kita baibadah nang atau menggawi kebaikan-kebaikan, ternyata rajaki kita ini dasar bagus misalnya, maka jangan kita anggap inilah balasan aku sembahyang duha, jangan. Jangan, itu ngarannya masih kakanakan banar kita kaitu. Ya kah? Itu tuh kita anggap, ujar sidin jua, ujar Abah Guru Juhri bahari, nang kaya sembahyang duha, ya kah? Membaca idza waqa'atil waqi'ah. Ternyata dasar bagus rajaki kita, maka kita anggap ini hanya bonus dari Allah di dunia aja. Bonus, Pak RT. Lain gaji pokok tuh lain. Mun kita anggap ini gaji kita di dunia, rugi banar kita. Ya kah, rugi banar. Mudah-mudahan ya kalo, ya kah, kita anggap itu bonus daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena mun kita meunting membaca sembahyang duha supaya mudah rajaki, membaca idza waqa'atil waqi'ah, apa, mudahan mudah rajaki. Apalagi membaca Quran, membaca salawat, mudahan mudah rajaki. Sakalinya rajakinya kada tapi kada mudah, ngalih, bisa ampih tuh. Nah, ya lah, nah itu bisa ampih. Itulah nang bahayanya, bahayanya tuh. Jadi bila kita mengerjakan kebaikan ibadah ataupun kebaikan apapun, ternyata rajaki kita itu mudah, maka kita anggap itu hanya bonus daripada Allah Ta'ala. Jangan kita anggap inilah balasanku, jangan. Kena ampih, kena beribadah. Nah, itu di antaranya tuh. Kemudian yang ke-13, ya kah? Tiga ukuran kemuliaan hidup. Nah, jadi apabila ada tiga macam ini di diri seseorang, maka hidup seseorang itu mulia. Mudahan kita diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala nang tiga macam nang ini nah. Ujar Nabi, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, "Ya Aliyu, min karamatil mu'minina zaujatun muwafaqatun, wassalatu jama'atan, wa jiranun yuhibbunahu." Nah, jadi tiga macam inilah. Maka dasar bujur amun kita nih ada di awak kita nang tiga macam nang ini, bah, bahagia banar kita hidup. Bahagia banar, bauntung banar hidup urang tu sudah, mulia banar. Napa-napa nang tiga macam itu? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali, "Hai Ali," ujar Nabi, "di antara kemuliaan orang mukmin adalah terletak pada istri yang ideal. Nang ideal itu istri zaujatun muwafaqatun, itu bini nang baakuran. Ya kah? Di rumah tangga itu akur, damai, ya kah? Maka insya Allah rajaki itu mudah. Amunnya di rumah tangga dua laki bini bakalahi tarus, nah iya tuh, ngalih banar. Rajaki itu ngalih. Iih, tumat-tumat kena piring tarabang, kena panci nang tarabang, ya kalo. Maka bila pecah nukar pulang, kita rugi pulang. Kita pikirakan dah. Jadi bila ada nang pina bakalahi ngitu, piring plastik aja lagi cocok mah. Ya kalo, cangkir-cangkir plastik aja lagi, jangan nang pina handak nang kaca lagi. Jadi mudah-mudahannya kita lah dapat bini zaujatun muwafaqatun, bini kita nang salalu baakuran tarus tuh, iih. Mun kada baakuran ja saikung bakalahnya kaitu kada mau. Saikung karas, saikung karas, daur sudah. Mun kita itihi pina keras banar bini kita nang bakalah. Bini pulang melihat laki ni pina emosi banar, nang bini bakalah pulang. Nah, supaya kita itu dapat bini zaujatun muwafaqatun, bini nang apa aja kalau kita akur bahasa Banjar tuh. Ada nang piring tarabangan tadi, cangkir tarabangan tuh ada. Jadi, tamasuk guru ulun maarti zaujatun muwafaqatun tuh bini nang taat. Nah, ya kah? Termasuk bini nang taat. Kada nang bini nang kada taat tuh. Handak apa, tulak sembahyang subuh, kada usah aja. Nah, berarti kada taat tuh. Ditariknya, ditapih kada jadi tulak kita. Nah, lamah Pak RT ai. Bini tadi, seharusnya bini tadi zaujatun muwafaqatun, bini nang membawa kita taat. Ada tulak ke majelis ilmu, apa, ke majelis ilmu, ditariknya Pak RT digamis kada jadi pulang tulak subuh. Nah, lucut banar bisi bini nang ini kada mendukung lalu. Jadi bini nang mendukung kita di dalam taat itu bini nang luar biasa. Kita itu dapat kemuliaan, dapat kemuliaan kita kaya itu tadi bisi bini kaya itu. Ada jua guru ulun nah, banyak bisi guru ni nyaman biar ini banyak bisi guru tuh, jadi kada tasalah lagi. Zaujatun muwafaqatun tuh artinya istri yang baik yang bisa menyesuaikan keadaan suami. Istri yang baik yang bisa menyesuaikan keadaan laki. Tahu laki ini kada baduit, misalnya jangan tagih-tagih. Ya kalo, mun inya hatan baduit tuh kawa ja ditagih-tagih. Ini itihi dulu laki tu ni baduit kah kada kah. Munnya pina singkip banar jangan. Nah, iya. Maginnya ai pulang. Jadi itihi keadaan laki tu nah, kawa menyesuaiakan. Bila sidin haratan pina cair laki tadi kawa ja ditagih-tagih. Ih, pina, nah, paham aja tuh, jangan banyak kahandak, ya kah? Tunggu ja laki, siapa nang laki, siapa nang kada handak mehimungi bini, ya kalo? Pasti kita ini handak mehimungi bini, cuma kada kawa. Apalagi laki misalnya bagawi nang 50.000 sehari, handak minta tukarakan galang amas lah, kalung amas, bingung nang laki jadinya. Ya kah, bingung nang laki jadinya. Nah, dan di antaranya zaujatun muwafaqatun itu bini nang mengajak suaminya dalam kebaikan, sama aja jua lah. Bini mengajak suaminya di dalam kebaikan itu bini nang luar biasa sudah, ya kalo. Maka bebinian ni nyamannya masuk surga. Ada kita ni lalakian ni ngalih pian, bujur tu, ngalih. Kita, bini kita tuh salah sembahyang, kita kada melajari, kita. Anak kita salah berwudu, kita kada melajari, dosanya ada kita. Kalau bebiniannya tuh nyaman sedikit, imbah sembahyang lima waktu, puasa di bulan Ramadan, imbah itu pulang menjaga kehormatan, ya kalo. Berarti sebutingnya apa lagi nah, kada ingat. Hah? Taat lawan laki, selesai sudah. Tapi taat dalam kebaikan pang lah. Nah, ampat nang itu jua binian surga sudah. Sembahyang lima waktu jangan ditinggalakan. Puasa bulan Ramadan jangan ditinggalakan. Imbah itu pulang mengapa? Taat lawan laki, menjaga kehormatan. Cuma taatnya tadi dalam kebaikan pang lah. Mun taat kada kebaikan jangan. Kita ni abahnya pina sakit banar aja. Tuh, tetangga di higa pina sugih. Korupsi pang jua. Nah, jangan, ya kalo lah. Ini kan menyuruh pada kebaikan ngarannya. Nah, mudah-mudahan ya kalo lah, kita dapat bini nang baakuran, nang kada tarabangan piring lawan cangkir di rumah tuh. Iya. Nah, kemudian kemuliaan hidup seseorang, nah, urang hidup mulia yaitu dengan sholat berjamaah. Nah, ya kah? Maka kemuliaan letak di diri seseorang itu nang mulia, inya sembahyang berjamaah. Ya kah? Minimal inya lawan anak bininya di rumah. Ya kah? Cuma mun langgar kada beisi tarus, ya kalo, masjid kada beisi, kasihan pulang langgar tah. Nah, itu di antaranya tah, walaupun ini, bah, sembahyang berjamaah ini ya kalo, amun menurut nafsu kita ini ngalih banar, ngalih. Nang nyaman tuh sembahyang soronganan. Ya kah, terserah kita aja ayatnya nang apa kah. Tapi kalau sudah berjamaah, imam nang memilih, nah itu pang ya kalo. Tapi mudah-mudahan, jar Nabi jua, mun urang handak dapat kemuliaan hidup, sembahyangnya berjamaah. Kemudian yang ketiga, kemuliaan hidup seseorang yang ketiga yaitu baisi tetangga, wa jiranun yuhibbunahu, tetangga yang saling cinta mencintai, tetangga yang menyukainya. Bah, untung banar sudah beisi tetangga nang kita tadi, tetangga kita tadi saling menyukai. Nya ada jua tetangga ini aku saling banyak kebiasaan nang kaya itu, nang kada baakuran teh. Sedih banar tuh, ya nang bisa tepindah rumah. Ya kalo, mun ada beisi tetangga, tetangga tadi bagus lawan kita, nah itu untung banar nih kita. Kita di perumahan nih kada usah macam-macam. Nang penting kita kada mengganggu tetangga, itu kan untung dah. Kada kawa berbuat baik lawan tetangga, ya. Jaka bahasa kita, jangan mengganggu tetangga, nah iya am sudah tuh, iya am sudah. Apalagi kawa berbuat baik lawan inya, karena berbuat baik dengan tetangga itu ganal banar pahalanya. Berbuat jahat lawan tetangga, ganal banar jua dosanya. Kenapa? Karena kita lawan tetangga itu ada hak. Hak inya damai, hak tetangga tadi tentram, hak tetangga tadi terasa nyaman itu harus ada. Apabila inya kada merasa damai, tetangga kita tadi merasa kada nyaman, ganal banar dosa kita tuh. Makanya berbuat baik lawan tetangga tuh ganal pahalanya daripada berbuat baik lawan orang lain. Kita memberi sapiring lawan tetangga nasi, lawan memberi sapiring lawan urang lain, Pak RT, ganal lawan tetangga tadi. Ya kah? Nang ganal lawan tetangga tadi. Tapi amunnya pembakal, tetangga sidin kadada di situ. Burung palingan kodok, tetangga sidin, sidin menyorangan di situ. Oh, iya kah? Nah, jadi nang ngaran tetangga tuh ada tiga. Nah, setengah jam lah. Setengah jam sudah nah. Ayo ha, lewat sedikit kada apa-apa lah. Ya kah? Tetangga itu ada tiga. Nang pertama, orang yang berdiam serumah, misalnya satu kamar lawan kita. Nah, itu tetangga yang paling dekat. Ya kah? Tetangga nang pertama seperti orang yang berdiam satu rumah lawan kita. Misalnya satu kamar, ya nang kaya buhan pondokan kaya lah. Nah, itu tetangga nang paling dekat. Siapa? Seasrama kah? Nah, itu nang paling dekat ke tetangga. Ya kah, nang kaya bubuhan kuliahan tuh, napa, asrama apa? Sakos. Nah, itu dia kan di dalam satu kamar tuh ada baampat, balima. Nah, itu tetangga nang paling dekat. Nah, berbuat baik lawan inya tuh lebih ganal pahalanya tuh. Nang kedua, tetangga nang nomor dua yang berhimpitan dindingnya. Nah, seperti bedakan tuh. Itu tetangga bahalap tawing aja, terkadang tawingnya tuh kayu, kasibut, ya kalo. Nah, itu tetangga nang paling dekat nomor dua. Nah, nang itu nang jahat bisa melubangi kasibut. Makalah ulun bisa melihat lah. Kasihan banar jar ulun nih nang kaya di bedak-bedak tuh nah. Kadang di sini menyaringi TV. Halatnya kan lawan kasibut aja. Ning ini merasa disakiti, harimpu nah TV ning ini ya. Andaknya TV-nya di situ jua, dinyaringinya jua. Nah, daur sudah ning ini. Daur am. Ya kah? Mudah-mudahan jangan kaya itulah. Pas sakit banar itu baik pindah aja dah. Iya, ya menyewa jua. Mun bahalat dinding bakalahi jua, bah, ngalih sudah. Yang ketiga, ya kah? Tetangga nang ketiga yaitu 40 buah rumah muka balakang kiri kanan itu tetangga kita jua. Nah, jadi tetangga itu ada tiga macam, ya kah? Wallahu a'lam bishawab, setengah jam lebih dah nah. Nah, jadi insya Allah minggu kaina tentang puasa. Kita lewati gin lah. Puasa kaina parak puasa jam baca ada rami wayah ini. Iya, ditunda kena. Nah, akan datang masalah seputar sedekah, insya Allah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara, wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya musarrifal qulub, sarrif qulubana ala ta'atika. Allahumma stajib du'aana washfi mardana warham mautana wa yassir umurana waqdi hajatina wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal. Alhamdulillah.